日本維新の会参議院議員の片山大介です。元 NHK 記者片山大介のなるほど政治リポート。今日はね、この神戸中央区、このハット神戸の地区に来ています。ここにあるこの高いビルなんですが、ここの9階に今コロナ対策はじめ、パンデミック、そうした対策を行っている WHO 世界保健機関の本部直轄の支部センターがこの中に入ってるんです。健康開発総合研究センター、通称で神戸センターと呼ばれているんですが、今日はその神戸センターにお邪魔してですね、どのような業務を行っているのか、そしてコロナ対策についてお話を伺いたい、そう思います。この建物の9階に上がってきました。これ見てください。これよく見てますよね。 WHO のマークです。世界保健機関健康開発総合研究センター、このセンターなんですけど、今スタッフ合わせると大体15人ぐらい、従業員働いてらっしゃる方がいるんですが、基本的にもうテレワークになってるといいんですよね。だから今日は、所長さんと、それからそのサポートする従業員の、お二人だけだそうなんですけれども、早速入っていきたいというふうに思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。あれなんですよね、今はあれですよね、従業員の方で大体15人、みんなテレワーク。大体テレワークですね。週に1回とか。力入れない仕事をする。真ん中にここにあるのがその国連のマークですよね。世界地図の周りにオリーブの枝っていう世界平和の象徴をあしらってるところに、こう医学についてのなんかシンボルであるギリシャ神話のアスクルピオスの生徒ですね。をポンって置いて、世界保健機関と。はじめましての。よろしくお願いします。よろしくお願い。はい、所長のサラさんですけど、よろしくお願いします。最初に聞きたいのが、この神戸にこのセンターを立ち上げた理由をですね、聞きたいんです。ここにWHO のその本部直轄の機関があるっていうのは、なかなか兵庫の人もそうだし、日本の人も知らないと思うんですけど。In 1995, the WHO Kobe Center was established with the strong support of the governor of Hyogo Prefecture and the mayor of Kobe City, as well as Kobe Steel and Kobe Chamber of Commerce. And at that time, our Director General was Dr. Nakajima. So we had a very special relationship with Hyogo Prefecture and Kobe. And it's very interesting because Kobe Center was established just after the Great Hanshin Awaji earthquake. So there was a very special mandate for the center to contribute to the local community. And this is a mandate that we still have today. 具体的にこのセンターでやってる仕事ってどんなものがあるんですか？どんなことやってらっしゃるんですか？ WKC is a research center. Actually, the role of WKC has changed over time, but now we are a research center, and we conduct research on universal health coverage to strengthen health systems to make sure everyone has access to health services without going into poverty in getting those services. And we also focus on health emergencies, and this isここはちょっとコロナの話ですけども、そうした中でコロナが起きて、問題が起きて、で兵庫でも今ものすごく感染者の数が増えてきてますけど、この現状をどんなふうに見てらっしゃいますか？ Well, it's a very serious situation. It's a pandemic, nothing like we've seen in the past 100 years. So it's a very serious situation. そのためにじゃあこの WHO としてこの神戸センターとしてはどのようにそれに対して貢献していくとか寄与していこうと思ってらっしゃいますか？ Well, since the beginning of the COVID response, we have been trying to access the best technical information that we have globally. So WHO issues a series of technical briefs and also information for the public. So in terms of technical briefs, we've translated about 90 technical briefs. So our aim is to provide
the most up-to-date and accurate technical information globally to our community here in Hyogo Prefecture, in the Kansai region. That's the first thing. And the second thing is about public information. So we've also tried to translate basic public information. We realize that there is a lot of misinformation and misunderstanding. So we try to give the most accurate information to people in terms of prevention and protection of themselves, for themselves, to keep themselves healthy. 今日本政府がいろいろな対策を打ってますけど、そういうものに参考に一応してもらっているということなんですよね。Certainly, we provided directly to the Hyogo Prefecture Committee. So at two levels, we provided to the committee. We are a member of the technical committee in Hyogo on infectious disease, so we can give the information directly to the local government and the frontline health workers in Kobe. And then we've created a website so that anybody can access any of this information on our website. ただ難しいのは本部のジュネーブの本部の直轄の支部って言い方なんですかね、機関なんですかね。だからなかなか日本政府と直接やり取りはあんまりしちゃいけないっていう感じ。The Vice Minister for Global Health, Dr. Takei, is a part of our advisory board. So, as a member state of WHO, Dr. Takei provides advice to us also as our advisory board member. But we have no specific mandate for Japan. But we have no specific mandate for Japan as a nation, but we do work very closely with our colleagues and authorities in Kobe City and Hyogo Prefecture. このコロナが今、第3波というか新しい波が来てて、やっぱりみんな、不安がってるんですよね、コロナに対して。で、コロナのこの見通しとかってどんなふうにお考えになってらっしゃるんですか？ This is an excellent question. We hope that we will have a vaccine available next year in 2021. And WHO, as a global organization, is helping to develop plans for equal distribution, because we know that the world's population must be protected so that everyone can be protected. So this is a big agenda for WHO globally, to help with the distribution of the vaccine globally, particularly in poor countries that cannot afford the vaccine. At the same time, the distribution of vaccine will take time, and so we will continue as the Kobe Center and as WHO globally to advocate for good prevention measures, social distancing, washing your hands, mask wearing, respiratory hygiene, so that while the vaccine is being rolled out, we will continue to protect ourselves and our families. 日本の3密対策とかどんなふうに見てますか？ I think that WHO has also adopted the 3Cs, so maybe Japan was a little bit far ahead in thinking about the places. あと日本人のなんていうか個々の感染対策というか感染防止の意識ってどういうふうに見てますか？しっかりやってらっしゃると見てます。Well, I think in Japan there's I think people wore masks many years before the outbreak. So I think there's and there was an experience of SARS in Japan where people learned to try to practice good prevention behavior. So I think that Japan, unlike for example in the US and Europe where people don't have the habit of wearing masks, it's something completely new, so they really struggle. で今あれですよね、今なんか研究募集もされてる、共同研究もやろうとかって、そういうところでもなんていうのかコロナ対策寄与していこうっていう話だと思うんですけど、そこら辺はどんなことやってらっしゃるんですか？ We just issued a call for proposals in 2020 to study how countries are responding to health emergencies in the context of COVID-19, and that they had to organize emergency response, but also think about how to protect people from COVID at the same time.
So this is one area that we're working on. The other area is long-term care, because older people are more likely to be very severely ill and die from COVID, and so we are studying how services have been organized, particularly infection prevention and control policies and quality control policies. And we hope that in the context of COVID, we realize how vulnerable older people are, and we hope to study policies that could increase the quality of care for older people and prevent COVID infections. でその研究はあれですか、世界各国のその公募してきた大学と共同でこう、期間決めてやってそれを発表してまた世界に普及させてくるって感じ。Yes, we have projects in which we, for example, work with global collaborators, and some of the projects because of our local mandate, we try to partner international academics with local academics. For example, in health emergencies and disaster risk management, where we have a very strong capacity and knowledge in the Kansai region, we try to partner the Kansai-based researchers with international researchers, so we have a cross-learning. 神戸は、結構阪神・淡路大震災がそれこそあって災害があって、やっぱりそうした災害の中でこう復興してきた町だから、災害下におけるこの健康の問題とね、うまくミックスさせてここでしかない研究っていうのがたくさんできるっていう。Yes, absolutely. I think we try to partner the local expertise and the global expertise, so there can be a cross-learning. 神戸でしかできないというかね、神戸でやる価値が本当に感じられるかなというふうに思いますけどね。Yes, I think I agree. わかりました。ありがとうございました。Thank you. Thank you. ありがとうございました。はい。いかがだったでしょうか。サラ・バーバー所長はアメリカの方で、一昨年2年前から、この神戸センターの所長になられたということなんですね。兵庫、神戸の地元をとても大切にしていて、地元の学校等を訪れたりしてですね、さまざまな意見交流の機会を持ったりだとか、それから大学との共同研究などにも力を入れているということなんですね。今回のこのコロナについてはやっぱりかつてない脅威だということは認めつつもですね、ワクチンがきちんと世界各国に行き届けば必ずこのパンデミックにも打ち勝てるという強い決意を述べましたね。パンデミックに打ち勝つためにも、この神戸センターがですね、その WHO 全体の中でも大きな役割を果たしていただく、そしてそれがこの兵庫、神戸、地元にあるということも我々は本当に誇れることなのかなというふうに聞きながら思いました。元 NHK 記者片山大介のなるほど政治リポート。今日はこの神戸にある WHO 直属の唯一の機関、神戸センターについて所長からお話を伺いました。